ambil langkok di tengah ladang, ado banane tepi jalan, sialak pulang dari Salai. Kok ingin yo cerita Buyong Malang, buka lah YouTube Sinar Padang Official. Di sinan ado kejadian dulu langgai. Alai tetangga di sana tu orang langgai banyak di daerah Malaysia mah. Tolong tonton kaset si Malang. Di sungai anak pampan ada kelok malang di sungai anak pampan di tikungan larang jauh onda tajatuh di tikungan larang jauh onda tadilah kaset olah nomor 9 kinilah masuk olah nomor 10 tolong bana larang jauh dia lah jangan
Olah tiba to diganti yang baranti di laman rumah orang. Satu baranti di halaman rumah kironyo rumah indah rana lain ado juo sangkutan Yosi Malang. Ada sangkutan juo Yosi Malang inyotum kamana kanaya dari Malang satu baranti oto tadi. Oh baru maimbau badan Malang nanoto sudah nyo kunci nyo imbau badan sekali nyo baco assalamualaikum. O manjawi urang ate rumah alaikum salam kato nampunyo nan urang di ate rumah lalu po di badan Malang. O bakato ete dengan apa onde nak kanduang namudoi badan nang siako nama imbau apa lupo di badan buyuang nae. Oh apa lupa nak di badan buyuang baru bakato badan Malang. Oh ete serato apa. Oh ikoko anak badan ete ikoko anak badan apa. Anak dek buyuang Amirudin anak dek Upiek Maragelang nan tinggal di daerah Langgai. O nambah namo si buyong Malang ambo dolu sadang bujang tangguang marantau ke kota Padang yo pak. Holado anggaran 10 tahun lebih baru balik ke korong kampung pak. Oh baru mandanganyo kato Malang tekajui apa jo ete onde lagadang anak ete apa iyo lalamolo inda ado kalanggai lalambe lo inda kemudian dona. Anggaran 2 balik tahun ndak ado kemudian lai ndak ado kalanggai lai entong mencari sakit tani duit naik. Jadi naiklah dulu na ate rumah bakato badan diri Malang ambo nak naik dote ate rumah ambo tompangkan noto di halaman kami balik kau lulanggai kalanggai oto ndak lalu. Oh mandanga kato rupo itu baru bakato badan apa ko iyo ang kapai kemudian iko mahondana badan apa ko kabajalan kaki yang kemudian sanjo beko tibo di mudie baola onda badan apa Malang. Onda ko baru na apa bali tapi onda inda elok do bantu orang. Onda ko kap 71 na Onda kap mana 71 baolana onda kemudian ba itu kato badan apa baduo joete tadi. Oh mandanga kato bantu itu laksana ngati badan Malang nang konta ala nyo ambil si kontak onda iyo la onda 71 kontak nyo beong onda diengkol la duit mesin onda la jangalan onda nyo tadi tuan.
jalannya ondanya tadi hari ado pukul 10 onda berjalan lambe-lambe na lunak lambui di belakang nan paban babao juo onda berjalan lambe-lambe latibo onda digantiang lah nampak siam palu duya dipijak tunggang tel yang lama jo mandi nak batamu lalape lah diam palu tababang-babang kayu waro dek lamo indak batamu antanyo mande basan sang tuan. Ola penagariño kayu waro la nampa daerah Talawi mangkola mo indak basuo de ilang dari nagari. Ola penagari la si Talawi tababang si batu bala dek di kampung dak bapiti tapas sojo mandi bapisa. Kolapi di batu bala la kamasu kakalangai di malawati nak kasusah bilo muka sui namu sang sampai tuan. Bila muka sinyo anamu sampai dato etong lamo ndak perlu dibilang lamo lape nagari tadi tu ma batu bala oto bajalan onda bajalan lambe bajalan onda la sekutiko sadang bajalan onda tadi nan onda bajalan juo agak inyo di jalan sedang jalan nonda dipandang mandaki buki amat cang onyo daki nyo buki amat cang lataru onda ampit tibo di langgai la masuk ke daerah langgai ndak paralu dietong lamu ndak bajalan taruju opane de lamu di bajalan kain cawu panjang 9 laput taleu di barando panek de lamu di bajalan jalan bertambah hampir juo oh apa tando kini lampi lah nampak pondok pai badan mandi tuan. Ola nampak pondok badan mandi tarui ke pondok onda ndak bisa berhenti onda tepi jalan dilataan onda elo bajalan inyo baduo iyo jauh piek lunak lambui oh sadang bajalan jalan juo latibo inyo di pondok main bau di halaman pondok nyo baca assalamualaikum tadanga suaro di mande nyo bunyi suaro badan anak Waalaikumsalam kata mande mencalik mande kepoma mande kalaman pondok Hosato mencalik mande malang yo lau piek maragelang nampak anaknya pulang dari rantau baduo inyo babalik membawa padusi badaninyo menangi badan diri mande onde malange anak mande onde malange sayang ama onde malange anak ambu lalamo na buyong di rantau lalamo malang dihilang baru iko nak pulang ke kampung yona yola malang nak tibo di mandi lah susah tibo di badan awak sapa ningga malang di rantau ayalah sakit bertinggal yona
Oh ayah lah sakit nak ate pondok dek lamo ayah disaki ayah lula bilangan sampai kini ayah nak ala meninggal lah masuk ke dalam kubur lah tiba nak di dalam tanah yo nak oh iko malang baru babalik lamo bana malang dirantau malang kan tahu nasib mande malang kan tahu nasib kami yo nak oh mande ndak aduh nak aduh sana mande lah lew ramah se ada gadang badan malang tapi malang lamo babalik oh baru iko pulang ke kampung 10 tahun lebih nak di merantau baru iko nyonai pulang ke kampung Oh mancaliaknya mande menangi turunnya dari pondok sawah indah tetanati malam nyokaja mande di malang onde mande sayang yo malang yo mae ndak tahu malang do badan mande yonde masonyo ayah lah meninggal do mande kok tahu malang tak kemungkin bo malang tak pulang tak mungkin malang tak balik ba itu kata badan malang onde mande dengan bana onde Hujan mande menangi juo mande kok salah badan anak mande bari maaf malang di mande dari ujung kaki sampai ke ujung rambut dari ketek mande gadangkan mande Olah gadang mande malang coiko ayah meninggal mande nak tercali malang jan mande dibari doso mande Oh malang jan mae dibari doso mendangat tangi badan anak baru bekato badan mande onde malang anak mande mande nak berang do nak beke malang hondak bangi do mande badan mande ndak ado bairang kasi malang tapi mangko mande menangi Oh malang seorang nyona tongga babel yang upiek sinan si buyong sinan tuo sinan si bonsu sinan ayah maninggana hendak baca liena Oh ayah malingga malang indah tercali itu bana kata badan mandi baru bertanya badan mandi Tuhan onde malang anak mandi nak ikut siapa nambah bau nak padusi di mana bau malang Oh tolongan jawe tanyo mande nak mandanga kato rupo itu baru mengecek lunak lambui o mande dengan bana mande kok kaberang mande berang la mande kok kabangi bangi la mola mande
Nang kami baduo mande ndak malawan, nang kami baduo indak kamambanta. Tumpak di badan diri ambo, ambo ko bini anak mande, yo bini di badan udah mande. Ambo anak rarana kota Padang banamu piek lunak lambui. Kok salah kami nambah duo mande berangi mande ndak kaba mande. Oh mande berangi mande indak kaba mandang katonyo dari ma badan lunak lambui baru bakato badan mande berang di malona badan mande ona. Hokok lado jodoh kalian nambah duo ndak mungkin mande ko berang mande salah kurang tuo ndak mungkin marabo-rabo dona. Mandanga katoco itu onde nak kandung na lunak lambui sarato malang anak mande bau minantu badan mande naik kate pondok nangko. Tapi sabah lunak naik pondok elo lunak lambui naik yona. Pondok mande ikut contohnya yona. Kok lantai banyak na lapu yona. Bekot jatuh na badan lunak. Bekot jatuh badan lambui cace lona. Di pondok mande na mandanga katoco itu de mandi dengan bana dia lendak naik awak dulu ke pondok antan malang mak ke kubuaya malang ke mencali kubuaya malang. Mandanga anak nama ngecek bantu itu onde nak kandung malang na eko iwang kepe ke kubu molana turut timande nak jauh dona dari siko yona. Honyo bau badan diri malang dak lamo nyo di jalan-jalan bertigo badan inyo sampai ke kubu badan ayah masih ada tanah tasira batu mejan sedang talata. Iko mana kubu ayah seto tersabui kubu ayah menyimpu di mejan bala kaki meratok badan diri malang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ampunkan dosa ayah ampunkan dosa dalam kubur hilangkan asap kubur ayah. Iko mana ya badan ayah ya. Onyo baca doa sepatah dua patah bismillahirrahmanirrahim. Itu kata badan ninyo astagfirullahalazim. Hapuskan dosa-dosa ayahku yang ada di atas dunia. Apuikan pada hari kini. Itu malang baca doa. Nyobaca doa dalam hati. Sedang membaca doa ju air mata di tiap manitik hari bertambah petang ju. Baru berkata badan mande onde malang dangakan bana yona. Molawak lenak balik ke pondok kata sampai serupa itu mengecek malang ke batu mejan yo ke mejan bala kepala. Oh ayah sayang yo malang yo ya.
Malang balik leyapai ke rumah tinggal ya di dalam kubur kami babalik nak nyolai Oh kami babalik ya nak nyolai ndak lama inyo di jalan nyo sodong jalan kok dipandang perjalanan aduh panama perjalanan si ganjo lulu serupa bayang-bayang nabi pada pai suri nan labi samui tapi jak tak namati alu talantung patah tiga gajah telajang tunggang balik Inyo berjalan pak tarwijo panek dalam mula di berjalan Latibo inyo di pondok nan sanjo sesanjo itu baru bakatola badan mande nak kandung nambah duo nak kandung sayang yo mande nasi di mande lata pakai nasi yo sambalado makan lana kaduonyo yo na Oh makalana kaduanya mandanga katoco itu jadi mande kato lunak lambui nyo ambil nasi di nanggadi nasi tetambu masuk pinggan nyo makan jo sambalado ba itu pulau di lunak lambui dek sayang make suami nyo imbau badan mande malang oh mande dengan bana mintu di badan ambo mande dari suami ambo tentu mande lo dari luna mande kok iyo kambo anak mande kok iyo kami nambah duo ko anak di badan mande anak udah di badan mande tentu anak lo ambo di mande kasiko lah mande duduk mandanga katoco itu lah datang mande badan malang satu datang mande badan malang nyusuan makan di lunak lambui makan badu badan awak mai Oh makan badu badan awak menangah kata rupa itu nak tabado sanangnya hati malang tak sanang bana dalam hati mencari bininya bantu itu mande malang dan sanang bana Tuhan Oyo elok bana dapik minantu awak rancak budi gau elok mengecek pandai lo lai kamintu Hoco iko bantunya ma badan lunak lambui baruntung gadang badan malang dapik bini sabantu lambui Tuhan Oh dapik bini sabantunya aluna lambui selesai makan jo minum nanari bertambah malam na malam semalam itu Oh baru bekato badan malang onde mande dengan warna dek karano di siku awak indak bau layak tanah setampu awak dak punyo awak menompang mak mande di pondoko awak menompang ma di tanahku kok tiba di hari pagi barangke awak barisuk mande bau ke kota Padang tinggal jo kami oh nambah dua ma tinggal jo kami nyoa nambah dua ba itu kata badaninyo mandanga kato bantu itu menjawe manela mela
kanduang na edang abana mande lagae bantu iko kalian bawa ke kota Padang lain dak membuat baban saja. Olah indah kemambarean kalian nambah dua beko de ulaman de pai kalian batangka laki bini ndak rancak dipandang orang ndak elok dicali orang dona. Omandang kato bantu itu menjawi badan lunak lambui bajanji ambo jo mande iko langi nanambo jujuang iko gumi nanambo pija. Oh indak jo mande doa kami bajanji jo Allah sajo basasinyo tumpak di kami nambah duo mande. Hokok pai mande samojo kami ndak ado nang kama baban kan ndak ado nang kama barean kami ndak tangka batangka mande. Olah sanang hati badan mande mandanga kato anak ko iyo sabantu itu kama di bawah mande namu. O mandanga kato co itu indak disiko di palemu malam semalam itu sekalo lalu hari siang apa tando hari kasiang. Bapi comurai ate kayu bakuku ayam dalam kandang dak siang hari dek murai dak siang hari dek ayam nan pagi sepagi itu berdarah berdarum darum bunyi tami yang rang balari tasingko bantu nyuambun latabi bantu matawari. Enam pagi sepagi itu selesai ganti pakaian jalan batigo badaninyo dake nyonda 71 kamara onda keluar Oh kamaranyo onda keluar seto bajalan lambe-lambe maalun konciang batigo kap 71 londa lainan di bawah balambe-lambe malang bajalan darang mentuk bajalan darang indak do bensen sui jonda lambe-lambe samo jo bairi onda dipandang. Onda lamo kita bilangkan lape di buki siam bacang. Batamu si batu bala di maluati nak kasanang jo mande jo anak la samo tingga kok lape di batu bala la tamwa si dalawi ndak para luati di pesusa anak la ado dake kami. Olah penagari sitalawi alala nampala kayu aro walau marantau nak bapiti tapi minantulah orang kayo sekolah di kayu aro nampak nagari lah siam palu adek minantulah orang kayo kandak boleh pinta balaku Tuhan. Pinta boleh kandak balaku lape nagari siam palu batamu daerah gantiang lape nagari si daerah gantiang latibo ditampe etek tadi. Oh baranti onda di halaman rumah nyoturun di onda maka tigo nyotarwi kalabu rumah gadang baco assalamualaikum Tuhan. Oh baco assalamualaikum
Waalaikumsalam katoete lanai la kate rumah lanai inyo nabatigo baru disinan bersejarah. Onde dengan lade uni nyoba ko uni di Malang ke Padang kato sampai nyo menjawi oete dengan bana di malo mande tekambo bau ayah lalambe di maningga. Mandanga kato bantu itu lamo taman ngete tadi kami ndak tahu doni udah meninggal kami kolo nasib na bantu nyo dilanggai kampung gak jauh ya ni. Mandanga kato bantu itu ala jawaban mande Malang ndak baatu do kato mande Malang itu suratan dinan satu dia. Oh itu suratan dinan satu agak saja di badan Malang diminta izin nyo barangke kontak oto sudah nyo ambil. Olah naik nyo kate oto bakato badan nyo lunak lambui onde abang dengan bana abang tepaso sorang di muko kami jo yamak di balakang kami jo mandi duduk di lakang. Mandanga kato itu jadi kato badan Malang barangke dari daerah Gantiang pasar Suranti kanyo tampu tuan. Sadang di jalan nyo auto tadi lalapiri kayu gadang latibo di koto marapak tampak nagari koto baru lah kampung Sitambulun ala tibo di pasar Suranti oto bajalan taruju lewat jembatan panjang halanyo tampu silan sanuri malowati ndak kamamangan tadi rantau salamonyo lape nagari silan sano ala tibo di tarata de lalamu indak basu mangkonyo imana coba kuca oto bajalan taruju. Olah tiba to di talu panek de lamu di bajalan na jalan noto tadi kurang minyak ditambah minyak sedang jalan nandel nyopor di satu opor kedua di dua opor ketiga tambah di tiga lah tambah tanang apa tando lari nyotanang Dangadang lari 80 ado mencilok ke 100 ado cipi ado bili 120 lari oto Adeklah motor di jalan di motor tibuan latibo to di painan setonyo lape di painan nyo tampu daerah Sago. Kinilah sanang perasaan dek mandilai babao lape nagari daerah Sago. Awalala tibo di tarusan dek mandi ala babao apokanda awak balikan tuan. Olah penagari sitarusan noto bajalan tarwijo latibo di daerah Tumanyo daerah Duku setolape di daerah Duku. Oma nampu barung balantai di Malowawa ndak keragu bilo tujuan namu sampai lalape barung balantai nampak nagari Sungai Lundang. Lakapaya mungkasih sampai nasib kobana nampak Malang indah di jalan di Palamu tarui kabungui oto tadi Otarui kabungui oto tadi ndak lama kita bilangkan lati boto di bungui manaki si muki lampu
Lape nagari Bukit Lampu Latibo di gawang Padang Tarui ke daerah Taluk Bayu ke rumah mandi lunak lambui ala sampai oh tampe mandi tiba di rumah mandi lunak lambui otot telata dialaman turun lamande badan malang sarato malang yo lunak lambui mencalik mande badan malang takui mande badan si malang takui mande badan si malang rumah rancak sebantu iko anaknya rancak lo dipandangi boleh dapet di badan malang iyo baruntung anak ambo mintu kayo bini rancak tuan satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum Waalaikumsalam kata orang ate rumah ala taga ayah jo mandi kiro minantu nyonan pulang dua jo anak badan ninyo nampak seseorang nyo lagak tuo atinyo iji sui tahu sekali mansonyo mandi badan malang onde malang anak apa bau mande duduk ke rumah bau duduk ate kurisi abean lunak lambui bilik sekali ona mande badan diri malang jan disuruh juo ndak bakar ajo ndak boleh karajo karelai kok mangantuk bau letih dua kok lapar bau lah makan Koko awi baola minum kondak bapiti dalam saku bara banyak piti paguno minta kabadan lunak lambu ite Omandanga kato ayah jo mande lunak lambui di sinan lamu mande taman mung tumpak di mande badan malang nyobau di lunak lambui ko beli untuk amak mama kecek badan lunak lambui kamar mandi ado sekalian dalam bilik ona mande jangan takui menangi badan lunak lambui kok le sayang mande kambo kok le sayang kebake lunak kok ibu mencari lunak lambui para lu tolong minta jangan mande merasa takui mande jangan merasa sagan mande olah sanang hatinya badannya ma badan mande malang iyo lainnya tumanyo mande malang tadi ndak para lu to etong lamu abiari sari tu abiari baganti hari abiari baganti pakan oh tumpak di badan diri malang naninyo ala bakarajo karajo nyo malang elok bana oh karajo malang ko pa elok bana inyo ko dape maispor barang keluar oh memang yo hebat utak malang iyolah santiang utak badan malang dape bana karajo elok pencarian bertambah namu Tuhan
Oh pencarian bertambah namu di sinan kalau dipandang dak guno tuetong lamu. Ado harinyo sekutiko nyopai katampe etek kadai lontong batigo nyobande nyo sekalian. Ondak lah moto di bajalan sampai katampe badan etek. Satu baranti di halaman nyotarui turun dari oto lah tarui ke labu rumah. Satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum Waalaikumsalam kata ete. Oh naik lah naik rumah lah naik badan diri malang. Dua jo badan diri ete. Di sinan kalau dipandang ala-ala duduknya saropo balimoinyo sama duduk. Oh baru bakato badan malang ondete dengan mana iko komande badan ambote. Iko komande mate badan ambo mande sayang jo malang ambo dolu tibo di padang jo etek ko badan ambo payetek ko nama nolong ambo. Oh mandanga katoco itu nyo minta di mande malang terima kasih samo-samo kato badan etek. Oh baru bakato badan malang ondete dengan banai koma piti untuk ete abean rumah elo te. Kondak talote kerajo lontong nanjan manggaleju mandanga katoco itu. Lasana ngati badan ete nyo ambil piti di ete bara piti dia ge malang sebanyak 70 juta Tuhan. Oh sebanyak 70 juta nyoagian ke badan ete abean te rumah nangko kok sempat ambo nak terpakai lunak lambui ambo balik ke tampe ete. Mandanga kato badan malang nyocubiek badan diri malang abang ado-ado sajo nang kabasabui lunak sayang kabake abang. Lunak sayang bang kabake abang mandanga katoco itu di sinan kato kok dipandang kato sampai serupa itu oete sarato apa kami babalik nak nyolai mandanga katoco itu nyobari zinde apa sarato jo badan ete. Baru bakato ete tadi onde malang ai dangabana kaban kamande malang iyola kakak badan ete suruh siko ae uni lektolang alo na menjawe badan lunak lambui ondete seratu apa kok berang-berang lamola kok bangi-bangi lamola nan mande nak buli do tidur di siko kok tidur mande di siko jo lunak-lunak tidur siko mandanga katoco itu nak tabah dosa nang hati mande di sinan kalau dipandang kami balik letek kato lunak lambui balik batigo ke rumahnya Tuhan. Oh balik batigonyo ke rumahnya itu kalau dipandang dalam moto sedang jalan sampai ke rumah badaninyo. Oh talata oto di kandangnya
Urang batigo nala turun Sato turun urang nambah tigo Latarui kalabu rumah Bacu assalamualaikum Waalaikumsalam kata orang alalanai ate rumah Tuhan Lanaya inyonyo ate rumah Sato lanaya ate rumah Ladudu ate kurisi O baru bakato badan apanyo dari lunak lambui O sarato jo mandenyo sekalian onde dangan la di Malang O tumpak di kami nambah duo tiket umroh nak sudah bambi Iyolah kami baduo dengan mandi O rencana mandi dengan ayah O dekarano awak balimo na ate rumah Kalimo-limonyo sekali umroh na O kalimo-limonyo sekali umroh Ba itu kato badanaya jo mandenyo Mandanga kato itu Ko itu kato badanaya Dimakai lo ambo menurui Ba itu kato badan Malang O ndak lamo kita bilangkan Sehari jo 2 hari tibo wakatu yo jangkonyo Barangke nyopai umroh balimo O sekali Indah dia tong lamo banan paralu to etong lamo O barangke ke tanah suci ndak di jalan topalamo O tentu yo pesawat badan nyopai barangke dari pelabuhan Padang O tarik ke Medan dulu sementara dari Medan tarik ke umroh Ndak lama kita bilangkan sehari jo 2 hari lah sampainya di tanah suci Sadang di tanah suci jo Indah di sinan kita bilang anggaran sehari 2 hari lah cukup hari nang ketiga sampai di hari nang kampe tiba wakatu yo jangkonyo lah balik pulang ke Padang Tuhan Olah balik pulang ke Padang Indah di siko di palamu Tibo wakatu yo jangkonyo Lah tibo di Padang balik Nyotarui pulang ke rumah Balimo sekali tibo O sato sampai nyo ke rumah Diundang urang badakatan Dibaco doa sak patah 2 patah O penyambutan pulang dari umroh dipanggil sekali anak yatim Diagi kain salai seorang Tuhan O bapikir orang bakadakatan Bapikir orang nambahnya Oh iyalah santiang badan Malang Semenjak Malang tinggal di siko Semenjak jadi minantu Haji Sui lah pandai
babaso basi tuan. Olah pandai babaso basi selesai doa dibaca nambahnya babalik pulang tinggal lainnya nambah limo dia bean pingganan ado di sinan mandi mangece yo mandi dari lalu nak lambui dang ade uni sabananyo yo lah mandi badan malang nanuni jan takui apa paralu kecean sajo atakangan tolong sabui ni oh abiari saritu abiari baganti pakan malangnya tetap bau sao pencarian bertambah naik nanawa tambah bapiti ondak guno to bilang lamo bana awak sadang bapiti bana pencarian sadang namu bana mandi bertambah sanang yupai di malam mandi nak kasanang nak elok manung mandi seketik dulu nak lambui tiba sekali mandi sayang jo lunak mandi sayang jo lambui jangan mandi manung iko malambui minantu mandi Oba itu kalau kau dipandang agak saja di badan inyo antara lunak lambui je badan sabarila ndak pernah batangka-tangka ndak mencubo inyo bagadu ba itu inyo badu mande mencali bertambah sanang ayah mencali bertambah suko nan minantu sangat elok sumbayang ndak pernah tinggal sasak karajo sibuk arusan sumbang ayang indah bertinggalkan Tuhan oh sumbayang indah bertinggalkan nan solat 5 waktu ba itu kalau dipandang ndak paralu to bilang lamo ndak guno dietong lamo abiari baganti hari ado harinyo sekutiko datang laete kadai lontong pae oh datanglah etek kadai lontong onde nak kandung malang nae lalamu indak katampe etek karumah nak beko sabanta kita kabadua sepinggan nasi menyambui panaikan rumah baru oh mandang kato dari etek kalau itu tek nasa etek kaban insya Allah konda ado maru malintang kami pai katampe etek oh kami pahit katampe ete ba itu kalau dipandang ndak paralu to bilang lamo ndak guno dietong lamo bana oh nanete pulang ke rumah hari bertambah patang bajawe dengan sanjo barangke malang jo lunak lambui serato mandi badan malang cukui mintu kaduonyo menampung dua tampe ete Tuhan oh menampung duanya tampe ete di sinan kalau dipandang ndak guno to bilang lamo bana olah sampai ke tampe ete urang manunggu nala banyak takajui urang memandangi
O salarui salamo nangko tumpak digae aji suyo jo aji siramina ndak mencubo sarupo iko Tuhan. Oh ndak mencuba doa sarupo iko kini nyo ala jadinyo nampak de awak. Mulailah doa kadisabui, mulailah doa kadibaca, selesai doa baca bakato apa jo etek danga dikati tukang doa dek doa sepatala baca sesuai bakato kati. Naik batang dapet ma dapet tandawan, naik rumah ma dapet air dek karano dua lata baca nasi jo air nanta lata nasi minta dimakan, air minta diminum, dan sambal minta dibinjek kati. Oh salat saya doa babaco, nambahnya babalik pulang. Eteknya tinggal nak nyolai, malang jo mintuo balik pulau sarato mande badan malang cukui jo pieluna lamui. Ojo kui jauh pielu nak lambui nak lama to di jalan sampai ke rumah badaninya. Oh sampai ke rumah badannya latih bo ditampe badannya mau piek lunak lambui la turuninyo kalimonyo oto talatak dalam kandang inyo lanai ate rumah Tuhan. Inyo lanai ate rumah ona malam samalam itu. O ala tidur sarumanya. O sakalo lalu hari siang. Apa tando hari kasiang. Badarum darum bunyi tamiang arang balari. Tersingkuk bantuannya ambun. Ampie kata bigajayai. Homatuari. Ona paginya sepagi itu ala mandi badaninya selesai mandi ganti pakaian ala duduk di ruang tamu bagalak-galak latih rumah balimo sekali duduk lah bantu inyo keluarga nampak yang besar bah itu kalau lah kok dipandang mintu bertambah elok, nambah pak bertambah sayang. Kabake badan lah sabarilah, apalagi si lunak lambui itu sayang. Tertuntung bana Tuhan. Oh itu sayang tertuntung bana. Ba itu kalau dipandang namande bati sanang mencaliknya anak jo minantu ndak mencubo batangka-tangka. Olah dulu anggaran 8 bulan mandi di kota Padang kamandaki ke 10 bulan. Hampir setahun lainnya di Padang alun mandanga anak batangka Tuhan. Alun mandanga anak batangka ba itu kalau kok dipandang bau saut tarwi manarwi dan solat ndak namu tinggal walaupun mandi badan malang walaupun upiak lunak lambui ndak
Sabado sanang nyodo ati aji swi sarato aji siramina minantu taat ka agamo Minantu taat kagamo yo sanang bana badaninyo ba itu kalau kok dipandang ndak paralu dibilang lamu indak disikodo di palamu tumpak di badaninyo tadi oh agak sajolah di badaninyo tumpak dek badan diri malang usau sadang namu bana balipe-lipe paei dape piti tuan oh balipe-lipe dape piti ba itu kalau dili naninyo bertambah sanang oh tumpak di mande badan malang iyo lainyo piek maragelang oh dek sayangnya badan lunak lamwi kotak basubang babalian subang kotak bakaluang babalian kaluang kotak bacincin babalian cincin oh kotak bagalang babalian galang kok baju ba mode-mode pae oh kok bajunya apa mode-mode ba itu kalau kok dipandang coy itu badan diri Onam baju bermode-mode bersanang-sanang ate rumah tanam lado di dalam pala ketukor rimbun dalam telu jatuh ke tanah sularonyo deklah bersanang-sanang mande jominantu dengan anak Osainggo iko pak kabadolu cali di kaset na lainyo O kapau anak rang dipala kaset tamat sainggo nomor 10 labatamu pae ola mande